Phai kaham norok jotono ani video kwtago. Hinkhai haino hai ang aro norokni bagwi video kwtal tugui phaikha. Norok wngkha ba mai chanani hingwi twi thangwi naimani twi kwrwi hingwi. Tomato bai a, yang khe dal, yang khe phenok bai alu, alu aro gajor bo tongo baja. Jebo ha ha wngnai jak. Bwngkai nogoni musuk huti phaimani ple. Tongno nabli. Dui nai ra. Hwnkhe chwng ani aphakjwkmani ro thangwi che sobai bai hwnkhe aro twi kutung, twi kutung twi phaimani kisa hostel o je mui sungwi chanani hingwi twi phailaimani ple. Twi sobai to rugwi no twijak hwnkhe sakumo bakla dalok bui hwnkhe bono samsota hwngo chwng hwnkhe sakumo bakla dalok hwnple. Hwnkhe chwng swmwino chanani hingwi ani aphakjwkmani rwnwi twi kutung khai tubumani no, tubuna sakumo bakla no saiwi sakumo bakla no twi kutungo rwi rwkha ple kisani bagwi. Ulugo hwnkhe chwng bono rangsa munji rwgwi hwnkhe chwng lakchu khainai piyaj mwswk rwgwi norok nukha. Hwnkhe yang sobai rwjak bo mwswk hujak bai chanai chwng. Hwnkhe haikhe khai chakha hwnkhe thokjago swmani bagwi chalaimani ple chwng. Hwnkhe chwng tabuk bini aiwi mai chagwi, hwnkhe chwng supari bagano phai sokpaijak. Computer swrwngnani bagwi admission wngnani ple. Norokbo admission wngwi mango, admission wngjaknai hwnkhe admission wngnani mungsa nangya, rang rok nangya ple, hwnkhe kagoj kisa nangnai. Free se norokno swrwng rwnai, norokbo porinani muchugo, swrwngnani muchugo, hwnkhe thangwi admission wngbaidi. Joto video phunugwi rwjak video go, swrwngno thangwi admission wngmango. Norokno ang bwswk tarik porjonto admission wngjanai, sibo bwrwi rwnai, thangwi admission wngbaidi, rang puisa nangya, free se. Je chini ST rokni bagwi simi ple. Ang bo thangwi no admission wngjak, already ang aro kaisa bo pore tongo, suboni bo exam wngnaikha, hwnkhe chwng aro kaisa course khainani bagwi thanglaijak. Saichung room o tma khaijaknai hai doba suboni bagwi thangwi admission wngkha ang. Norokni dol rok bo tongo hwnkhe swrwngnani bagwi norokni dol rok bo kwlang thangmango. Norok tma swrwngna muchuk ang norokno phunugwi rwkha, thanglaidi norok bo. Tabuk hwnkhe chwng supari bagani phai sokpai se goyam chanani hingwi goyam attack khai tongo chwng. Mem bai to hinjaglak. Goyam chanani hingwi chwng waisukbo phai manai phai. Age hingkai machaya do, agini mem hingkai soitan hingkai ba. Tabukni mem hingkai haino chadi je mang chadi hingwi sago hingkai. Subono chwng chanani phailaijak. So agini mem tongphugo hwnkhe machaya, tabukni mem tongphugo haino hai machaya tani hwnkhe aro kwbangma tongo room, aro kwbangma tongo bwrwi, bwrwi rok borokno khagwi chalai laio hwnkhe ba machaya wngwi thangpai phai chwng. Thaisa chuksa mang bwswk goyam subono chalai sinai chwng. Hwnkhe satung kutungo hingwi phaimani ba. Aro kamaranga buphang, star fruit buphango naisalai tonglaikha. Star fruit khaknani hingwi, lakchu chanani hingwi. Goyam bo thaisa chuksa mang bugo hwnkhe subono aro hi buphang tolago bwchagwi naisalai tonglaikha chwng. Yak sala o mobile ramani sije phunse. Dakri khan dakri phle. Hostel life ba aro tma bo. Hok, mo chasi nini bagwi mo. Thank you. Mo ang chasi nang. Te, te nani kwthwng se. Ba yang okla khe kwmon hai khe nugo kormo khaiye. Yang bwskang khai kwthwng. Nwng bira namo binaijak da? Tabuk hwnkhe star fruit rabaikha, ragwi se lebu bwlai rok bo ragwi rwkha, hwnkhe swskago aro mwswk som khwrwgwi rwnai buya phle haino sika sikago kokhlaiwi rwnai bukha hwnkhe swbo twi wngwi thangnai swboni bagwi buliya haikhe sikago khwrwgwi rwgwino chanai. Hwnkhe norok bo haikheno try khai naidi thogo se, kothok kaino machago. Haino hai class thangnani hingwi okhalaikha, hwnkhe swdino watwi phaijak hwnkhe ba khumrokno video tisakha phle angbo. Mo hwnkhe chini hostel ni khum. Chini hostel o charta golap khum tongo. Alada alada colour ni, kaisa hwnkhe kuphur, kaisa hwnkhe pink, kaisa hwnkhe kwchak, aro kaisa hwnkhe orange colour. Watwi phaijak hwnkhe swbono watwi ni twi je khumo kwlaiya doba swbo naithok bai nukjago hwnwi ang video tisamani. Hwnkhe aro kwbangma khum tongo je alada alada khum. Swbdahai khum rokni hwnkhe ang bumung manya do, je bumung mang swbo simi norokno saka hwnkhe aro joba phul hwnwi bo tongo, swbo bo tongo. Chini kok bai rok khai twma rok hwnlai sito, ang bo manya, wansa kok bai se mango. Norok mangbaio hwnkhe sadi ple comment khe sabaidi, ang lai mangjaya, sibo siya, sabo samaya, video khai simi norokno phunukha ang. Hwnkhe je norok nukmani no swbono sadi ple khumni bumung. Watwi mese mese salo. Hwnkhe ang norokno taising sajaya de ba je ani ang bo class khai tongo hwnwi. Swbono class khainani thang tonglaio sarik jora. Sarik no time najak hwnkhe class khainani thang tonglaio. Daily daily room o achugwi twma khainai hwnwi wansugwi swbono class khailaimani chwng free se mango hwnkhe ba swbono thanglaimani tabuk thanglai tonglailaio. Sir phaiya kho hwnwi video tisai tongmase hothat sakhe phai rwla. Hwnkhe chwng phai sok paikha computer class ni room o. Mo hwnkhe chini roommate nogo thangmani, nogo ni phaipogo chanai manwi twi phaimani ple. Hwnkhe chwng swrwgo muri rwgwi mix khaiwi chanai ple. Hwnkhe angur bo twi phaijak, hwnkhe aro khejur bo tongo. Irwgo hwnkhe motor tongo. Hwnkhe aro dal bora tongo, muri, aro piyaj tongo, sosa tongo. Swbono sapegwi tonglaio chanani hwnwi, sapegwi chakhe se buito sinengjak bainai chwng hwnkhe, muti hai hwnkhe chamungo hwnkhe sapegwino chalailaio. Je mairokno sapegwi chago hwnkhe muirokno chagwi chalaiya de ba, mai chama hai khaino hwnkhe bono bo hai kheno sapegwi chai tonglaio. Aswkbo pura full khai sapekjaya, haino kisa kisa sapekjak phele. Hwnkhe mo hwnkhe ar kaisa din ni video se. Tabuk hwnkhe chwng thangwi tonglaio town o. Norokno ang tabuk poster phunuknai swrwgo game thwngwi mangpho norok phai thwngbai mango. Tok bwskango Choitro mela wngya ba, Choitro mela hwnkhe manwi rok de kwlaikha hwnkhe thangnani hwnkhe thanglaimani se. Dol te janai salai. Dogan te janai. Nini rang. Luti nani thaya bole, chwng se chini rang no rwna thango, paila ha kwpal. Nwng twma kok sama kok lai khalai ba se. Hinkhe aro chwng momo bo chajaya dwnglaikha hwnkhe, momo chanani hwnkhe bo thanglaijak. Swrwgo momo chalaiwi city center o ple, city center o je achogwi chajanai tei ba phataro swrwse achogwi chalaio chwng. Borok bo naitwi naitwi chwng bo chalai laha ple swrwgo achoklaiwi. Hinkhe chini yago phai sok paikha momo, hinkhe chwng tabok chanai, hinkhe aro twma twma mang norok nuknai, norok sibui sigo. Chwng aro waisa bwtwi bigwi namase tok bahan phwngsa mangwi gorjak khaiwi kwpal gam hwnkhe ma salai laio chwng kainwi. Ani banokjwk bai ang. Irini aro ordek video no norokno ang next video bo phunuk sinai. Video ang akheta lokjakma hai wnglaha. Hinkhe aswk jora no wngsinai ani video, norok bai next video bo malainai. Hinkhe norok chajaklaha hinkhe like khai rwdi, subscribe khai rwdi, hinkhe comment khai rwdi, share bo khai rwdi.